Oras shaloma dihita saluhutna. Hatani dewata di bagasan sadarion imana tersurat di Hesekiel 34 ayat 10 nama dok songonon. Luluak kuma namagui jala mulak buanokku natar depari. Jala lilitak kuma nama bugangi. Jala pargogoaku do namar sahiti. Alai anggo namokmoki dohot nagogoi siap ponokku do. Ahu sadiri tahe marmahasa marhite-hite uhum. Ido sahatna. Ulaun ni sahalak parmahan ima ulaun na dok. Parmahan ikon majamoton akka biru-biruna asa unang disoro babiat panoro. Di bagasan Hesekiel biddu 34 boido idauta songod dia parmahan na burju dohot parmahan na jahat. Parmahan na jahat didok ibana songon parmahan alai dang diulahon ulaun na songon parmahan. Na songon pamusatan ni parmahan na jahati ima dirina sadiri. Dang dihalomohon Tuhan ni parmahan na jahat. Disuruh Tuhan ima panurirang Hesekiel manurirangi tu akka parmahan na jahat. Dang dipasobbu debata mappar akka biru-biru nai. Debata sadiri gabe parmahan di biru-biru akka namappari. Jalamolo pe dang denggan akka parmahani unang gabe lilu hita. Rodo debata na langsung marmahan hita. Tu ibana mahita mangido pangurupion. Nabui memutar partikian na soune gabe partikian nagok las ni roha. Disuruh debatado parmahan na dinggan roha. Nasiko pangulaon na. Parmahan na toktong manarihon narikot tu akka biru-biru na pinarmahan nai. Laho pajongjokkon sa daharajaan na dibagasan hasonangan dohot hadameon dohot keadilan nasikop. Parmahan na denggan roha ima Yesus Kristus. Parmahan na papunguhon biru-biruna akka namappar di dolok, dirura, dohot diadaran. Parmahan na toktong mangalului akka namago, asa mulak niyan tupunguan ni biru-birui. Ima parmahan na denggan rohai. Atong Roma hita tu parmahan na denggan rohai. Ima Yesus Kristus si paluai na maneaton dirina laho humokop hita. Na manarihon akka narikot di nguluta. Amen. Puji-pujian dohot hamuliateon hupasahat Tuho.
Ali Tuhan mula ningolu nami. Ala huhilala toktong dilehon hoho sa ningolu nami. Dinapeak pamatakon di pudomakku naborngin. Hupasahat mangolu ng todikku, tutangammu na badiay. Tongon di buha-buha ijukon, dinalaho bicar matanyari. Moloro parukilon gonggo mimatodikku. Asapos rohaku naung ditangammu dongoluku. Moloro biar ni roha. Dia puammu maahu dideng-didengommu. Asatung menak pikiraku. Asatung boy ahu mangula ulauku. Dao aka muruk ni roha na manggohi pikiraku. Alani hehe maahu nuaing. Asa huula sa luhut ulauku. Ima akka parsuruan naung pinasahatmu. Di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhaku. Amin.